Salam. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Damang dainang hurian itu hata na hinaulungan di bagasan Kristus Yesus. Tapasada marohata laho mamuhai parminggota di obason. Ima di mingguta minggu pasiahon dung Trinitatis. Ojahan di mingguta tukdo hosana tukdo huasona manarihon ngoluni bangsona tapara di marohata martangiang naho mahita satokin. Amen. Tapuk kama parminggota mari dehita sia buku ede nomor 135 ayat sada rodi ayat 3. Bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, namano palangit dohot tanoon. Amen. Asa marparange na tama di Tuhan ihamu, gabi halomuan si tutu jalamat perbuehon nasa ulaw na denggan, oloy hamu majahoba marhite-hite las niroha, Robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Haleluya.
Ali Tuhan debata ama nami para sirohan na sumurong. Tugu-tugu mahami tu Jesus Kristus anak mi. Asa ibana na punahami. Selehon matuhami haporsyaon na tugu. Asa holan tu ibana hami markirim. Say unang loas huriam mapakirimon tu akana olos alpui. Ay holan hodo haroroan ni pakirimon dohot haluaon na manotong. Say asiniroham matotong mga ramoti hami. Di pardalanan ning ulo nami. Mangihangi hanguluan na sa liling-liling na. Di bagasan anakmu, Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Tabigima, edi puji-pujian, sian kor ina parari Kamis. Tapuji Tuhata maridehita sia bukede nomor 100 ayat 2 rodi ayat 3. Soro
tani debata patujulo jamita turpuk di mingguta sadarion ima nanienet sian buku ni si Samuel na paduahon di biddu 10 sada mamuka sian ayat sada rodi ayat 15 tajahama mar soring-soring di ayat 15 manang ayat na parpudi rapita majahasa on mahatani debata. Jadi dung salpu sataon jupang muse tiki hababorhat niak karaja gabi disuruh si Daud masih jawab dot akan aposona bai donganna rodi sadok Israel asa disiapun nasida halak Amon jale ditukum hutarabba alai tinggal di Jerusalem do anggo si Daud. Dungi disuruh si Daud masuruanna asarita kasih pangalahoni paropuani gabi di dok halak ma da si Betseda doi boru ni si Eliam jolmani si Uria marga Heti HP dung gabi-gabian paropuani disuruh masuruanna pabotohosa tu si Daud nin nama nunga gabi-gabian ahu jadi dung sahat si Uria tu jolona disukuni si Daud maibana taringo tu sonang ni si Joab doho taringo tu sonang ni akka parangani doho taringo tu sonang ni hamusuoni HP modom do si Uria dilabung ni pitu ni bagas ni rajai rap do saluhut na poso ni tuanna jaladang tuat ibana muli tujabuna alai ninna si Uria mamadok si Daud garipoti parpadanani tole Israel dohot Juda maringana di bagasan akka udung-udung jale tuaku si Joab rodi akan aposona ni tuaku masaro manakas di ladang tung olo maahu masuk tu jabuku lau mangat dohot minum jala mudum rap dohot jolmaku songo sitong na mangolu ho mangolu dohot todim molo tung olo au mabay songoni. Dungi di otak si Daud maibana asa mangan di adopan na jala minum pola mabuk ibana di bahen alai budarinai ruar maibana lahumodom tupodomanna rap dohot akka naposo ni tuanna jaladang tuat ibana lahumuli tujabuna rapita majahasa ya hata ni surati odo atongon hamu masih Uria takkan nasumobu marporang jalalu bidak hamu sian pudina asahona ibana laos mate ido sahatna mertua ma akahalak na tumangion hata ni debata nau piopsa jala namangulahosa amin. Tapi gema edi puji-pujian sian kor ina Naomi.
Tapuji Tuhata maridehita sia bukede nomor 420 sada, ayat sada rodi ayat 2. Hurian itu hata na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus. Tato potima dosata na gudangi dia dopan ni debata. Di bagasan uduk doho serep ni roha. Roma hita tua dopan ni debata. Laho manopoti dohot manol soli dosata na gudangi. Martang yang naho mahita di bagas rohat tabi. Payut-tihut madibagas rohat tabi martang yang mahita. Ali di bata amanami pargugo naso hatudusan jala par holong roha. Rodo hami pardosa na dangolon tuado pamu nasun badia jala na marmuliai. Marsoba ujung dia dopanmu. Mangido hasesan ni sudi dosa dohot pangleson nami nagudangi. Ay dangadong nasitong di bagasan hami. Jala sejujut do hami manibil sia dalanmu, uhut mangalaosi uhumi. Dang hupa sangat hami goarmu sia nasa ati-ati nami, doho sia nasa daging nami. Nang dongan nami pe, dang huwa holongi hami doso diri nami. Alani tamadu hami honari masmu dohot uhummu saliling-lilingna. Alai na rodo hami tua dopamu, pauduk rohanami, mangido hasisani dosa dohot asini roham. Urupi jala asi maroham dihami. Sesama sudi dosa nami. Say pargugui mahami mangalo nasa na jati. Asa totong hami mangolu di bagasan pagkaholongyo ni Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringo tu hasisani dosata. Sata karisap liling na hutadikon ho, alay papungu-pungo kudoho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, utabi nuihon boniku, satokin maradopon ho. Alay marhite-hite dengan bahasa sa liling-liling na, asiaku ho, ninna Jehovah sipalua ho. Hasangapon ma di dibata na digijang. Amin. Udul mamu. Tapi gima idi puji-pujian sian kor narwastu.
Tapuji Tuhata maredehita sia bukede nomor 100 sia ayat sada rodi ayat 2. Tatangihon mahatani debata nagabi ruhut dingolunay baru di bagasan mingguta sadarion imana nienet sian surat na parjolo na sinurat ni si Petrus di biddu palimahon di ayat 10 rodi ayat 10 sada on mahatani debata alai anggo debata na puna saluhut asiniroha naung majohamu Tuha sangapon na manotongi di bagasan Kristus pauliulion na pahoton na jala petugon na dohamu dung jolo ditaw kamu sa tokin haporsuani di ibana mahagugoon rodi saliling-liling na amin idosahat na atong rap martang yang mahita mangidogogo tutuhat tadi bata ali Tuhan debata sai pargugoy mahami mangulahon na bartu hatami. Amin. Tabi gema edi puji-pujian sian kor ama.
Ta puji Tuhan ta marede hita sia bukede nomor 204 ayat sada rodi ayat 2. Urian itu hata taha tidakon maha porsiaw tai songon na hina tidakon idong hata saha porsiaon di portibion rap madok mahita au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo naso hatu dosan nama no palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabgabia siya todi parbadia adorang soha bubuhan ido tuhata nama naon na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinorsilang jala tua tubanua toru dung ditanom namula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul siamu ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesan di dosa dohot di hatai na madok mula mangolu do sogot daging ni halak naong mate dohot di hangoluan na sorasuda amen hudul mahamu tabi gema titing na masa di tonga-tonga ni huriatta di bagasan sa minggon. Tabi gema tikting di tonga-tonga ni huriatta di nasa minggon na parjolo sumbangan AC di jalo huriatta do 4 unit AC standing floor si 5 PK do sude biaya pemasangan sian anak kota Rio Sabar Andriano Tapubulun anak niamat ta FTH Tapubulun nahinan tuninata di Burs 5 juta nahinan nama ringanan di Jalan Pelamboyan Raya, Perumahan Taman Anggrek Setiabudi, Blok D 27, sian sektor Saplusada. Madok moleate du huriatta tuyanak kota, sehingga ma di pasu-pasu tuhatta, akka nanyula ni tanganna jalabui toktong ibana ke marsidohot diakka kegiatan-kegiatan na adong di huriatta. Napa duahon, ibadah pealansia di hari Rabu tanggal 21 Juli 2024 patupon huriatta do ibadah lansia maringanan di Garijat masuk pukul 10 WIB manugutna pinangido tusudi akka anggota lansia buema marsidohot di kebaktian lansiai na patuluhon sidang majelis jemaat mardomu akka tikki daksaut di patupa na di tanggal 20 sidang majelis jemaat
gawe diuduti ma sidang majelis jemati ima tanggal 3 Agustus manang hari Sabtu masuk pukul 10 WIB maringanan di gedung sekolah ni Huriatta asa sude anggota majelis boi parsidohot di sidang majelisi ima katikting namasa di tonga-tonga ni Huriatta di bagasan Nasaminggon maredema hita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ati-ati roha ng pikiran muna, dinalho manjakon barita nauli na sian tuhata, di bagasan Jesus Kristus Tuhan si palua, jala si Pangulo tondita. Amin. Shalom manginang, posrohan ami, saluk na ruas naro di parsoran na badia di apalambas minggu sadarion di bagasan hahipason tirni rohanang lasni rohana sian Tuhan debata amanami nanami saluk na hita nahina holongan barita nauli na sian Tuhan di hita di minggu tasadarion sian Evangelium Yohanes bindu onom mamukamay siya na sana sa rodi ayat 15, songono madidok hata ni debata, rap mahita manangihon di bagasan rohat taganup marsada-sada. Asadung salpui ditari pari Jesus ma tau Galilea Tiberias. Alay torok mahalak mangihuton ibana, ala di ida na sida tada akan na binahen na tuna hacitan. Dungin akok ma Jesus tu doluk, lahu hundul tu sirap dohot akka sisyana. Alay jonok nama pasca hari raya ni Yahudi. Dungi manatap ma Jesus, di ida ma torop halak, roh mandapoton ibana. Jadi idok ma mandok tu si Filipus. Sian dia ma tu horota roti asamangan akaun. Alai didok pesongoni nalaho mangujuni ibana dok.
ai diboto hiando si bahenonna. Jadi dia lusi si Filipus ma ibana dang sae roti arga 200 hupang asa dijalo ganup nasida sasautik. Dungin didok sahala sianaka si sian naima ima si Andreas anggini si Simon Petrus namandok ibana. Adong do dison sadadak danak na upe 5 roti dohot 2 deke. Alai sadia mai tuna sai torop. Alai didok Yesus ma dokok kamu ma hundul akka jolmai. Alai bidang do japalan disi dungi hundul ma disi torop ni bawa arga 5.000. Asa dibuat Yesus ma akka roti i didok ma mauliate diparlehon mai tuaka na hudul sian dekeipe songoni saguru lomoni rohana sida. Aledung bosur nasida nina mamando akka sesiana papunguhamu ma akka ebai-ebai asa unang magopo. Gabi di papungu nasida jadi gokma 12 apang eba-eba sian na 5 roti i naso suda akka namangani. Asadung dida halaki tada naung binahin ni Jesusi nina nasida ma on ma tutu panurirangi naneng rotu portibion. Mamoto ma Jesus nang ro nasida manoro ibana lahu pabakiton gabi raja jadi mapurus ma sasadasa tu dolok ima sahatna. Amanami nanami dibahendo nagabi odolan ni jamita minggu sadarion tuk do huaso ni Tuhan Yesus manarihon ngulu ni bangsona. Tuk do huaso ni Tuhan Yesus manarihon ngulu ni bangsona. Amanginang tung maceta bodo odolan ni jamita dia pala minggu sadarion. Songon na paingoton muse manang manunggulhon muse tu rohata tu pikirata hapor syauta natuk do Tuhan Yesus manarihon sandok ngoluta. Alana molo pinamanat diombas parpudion tung macam maragam do roholso tu ngoluta. Ido tung macam ragam do holso ro tu ngoluta. Molo pinamanat tu argani boras lam tu ari lam tu tibona argani boras manang argani cabe argani tomat do akalan ni asing gabe lam tambah holsoni jolmai songondia nama kita mangulu ahana masyaallah ngota. Apalagi manami inanami molo pinamanat muse lam tambah hari lam tambah tahun batung macam maldo ima na mengalului kareju. Apalagi persaingan manang kompetitor manang kompetisi saya terjadi do di nalaho mengalului kareju. Apalagi tren-tren ni jolma ima nalaho masuk PNS pegawai negeri sipil. Manang ado ngaka tren nasing nalahu kareju di luar negeri do akalan nasing. Ba lam torok jolma nalaho menggulut beberapa kursi manang beberapa jabatan kedudukan isi. Gabe taba holsoni roha bohama nuaing piga-piga ruas roh tuhami mangidua saditang yakon amang padita
Tanya ko kamu maju asa dapotan karejo yan akap taon. Dan na sumargugo tang yang nipadita manginang. Nalah manang yakon yan akotai asa dapotan karejo. Ali persaingan lam tu ketatna. Kan didunuaing kesempatan lam tu sempit na. Bahkan mungkin sampai tu bakasan rohania kaya nak kotai pandelian dangi marsak jala kirana sodong pe gairah nalaho mengalui lo masongoni. Nah bahkan amanami nanami hombar tu halak batak molonga marumur hita barikot manyan rosi rokap ni tondi. Apalagi kita kan marumur mar 55 tu ono pulu hapedang marna manguli do peyaka yana ko syakangan manang buru syakangan andi gambe ro tuau ima goar pahopu panggoaran. Apa nami saluna kita nahina holongan ima situasi do keadaan namasan waingon debe mambahin jolmai murah-murah marsak, murah-murah mandeli, murah-murah holsoan. Hape di sonwaing di paingoton tu hita, tuk do huaso ni Tuhan Yesus manarihon ngulu ni bangsona. Borhak masa tokik kita di pardalanan di bangso Israel, na borhat sian para hatubanan Mesir tutano Kanaan. Arung 10 tulah na pinasahat ni Tuhan di bata Jehovah tu nasid tu bangso Mesir asa diluas bangso Israel nalaho bukas yang tano Mesir tu tano Kanaan tu tano nang diwarihon ni Tuhan di bata Jehovah. Di simalolong nasido dui. Di rohana sida, di pikiran nasida dui. Aledong tari par nasida sian laut mati. Dangarong si inumon holsoan nasida. Kurangan nasida dijuhud holsoan nasida. Kurangan nasida si panganon holsoan nasida. Hape tung macai umbulun siani di patu-patuhan rebata Jehovah tu nasida. Metong do di bagasan pandilian nasida. Amanami nanami bohama hitan waingon ate. Molo tapaulak tu bagasan rohatan na sohea marnida halongangan bulon na pinatupan ni Tuhan di bata Jehovah. Hapi nasida sendiri bangso Israeli tung macai takas do dipakilalahon nasida jala di parohahon nasida songon dia huaso do gogo ni Tuhan di bata Jehovah nalahon mambuan nasida borhat bukas sian parhatubanan Mesir. Hapi ternyata tong do holsoan nasida taringot tu si panganon, taringot tu si inumon. Nalahu mati nama kita hape di halungunan bolonon. Nina nasida, ay nasodong do perbedaan di tanah Mesir. Umbay nagabe di buah kita tu halungunan bolonon. Marsak. Marungutungut. Imana pinatupan nasida. Natapaulat matu bagasan rohata ganuk marsada-sada di ombas sonarion. Amanginang idum ben nagabe di pasunggulhon turohat tamusay ganuk marsada-sada tuk do huaso ni Tuhan Yesus manarihon ngolutta si ganup ari. Naking lagu manang ende na pinasahat ni baik sian mulai parari Kamis, sian mulai Naomi, narwastu satu korama, salut na mengarah na paingotok kita bahwa tukdo Tuhan di bata Jehovah manarihok kita. Garipidong na martonga-tonga langit naso marsuan. Garubunga nadong diladangi naso martonon disarihon Tuhan di bata. Lam hitama na tinopa sian tangan na sandiri, na ginana sian tangan na sandiri, na niuluson tu hita ima hosa hanguluan sian bumbung sian hosa na sian ibana sendiri. Dan sari honon na hita.
Tetapi yang manginang, ala jod do adong istilah bahwa adong dope satabi siwion nalaho diisi, diguhi. Hape sajok kali satabi, alay kon di bagasan hol sodo kita nalaho makarikotoni manang manarihoni. Jadi nasa sitong na amanginang dia do na taharikoton, dia do sebenarnya ngulu nalaho si paradion manang tuk huason Tuhan Yesus nalaho patupahoni di sandok nguluta. Adong dua amangainang di son nagabi di harikoton bangsa Israel sian Tuhan Yesus. Na parjolo ima hamamalum ni persahiton. Idum bay nagabi sayrona sida sian ganup luat mendapat tentu Yesus nang pe tu inganan na buni. Tu inganan na lungun. Ima tu Betsaida. Yesus Kristus marparau do akasisian na 12 angko nasida mardalan sian torni na adong di humaliang ni tahu Tiberiasi. Adong na marikat, adong na marlujong, adong na mardalapat. Nang pe nasida laho mangalului manang makarikoton hamamalum ni parsahiton. Tetapi dang gabi dipersoalkan nasida, songon dia do hinamaul ni perdalanan. Tu Betsaida, tu inganan na buni manang tu inganan na lungun, na di si Jesus Kristus nalaho patupahon pertanyaan dohot akasisian lah. Marongo man nasida, berbondong-bondong nasida, laho mandapoton Jesus Kristus. Ahado nagabi mambahen songoni. Hinarikot ni ngulu nasida asa di bagasan hahipason. Asa nasa sahit nadong dinasida malum. Apakah kolesterol, apakah asam urat, apakah gula darah, apakah tensi tinggi, apakah GERD, do akalan nasing nadong sahit dinasida. Di hari koton nasida malum sian parsahitoni jala di boto nasida holan Tuhan Yesus Kristus donatuk pamaluk poni. Songon natar surat di ayat 2. Dung dibering nasida tada na pinatupan ni Tuhan Yesus tuakan na hacitan. Gabi marrongo man nasida ro mandapoton Tuhan Yesus Kristus. Na parjulo na hinarikoton ni bangsoi hamamalum ni parsahiton. Songon ido na kita. Diombas ti partikianon. Taharikoton do hamamalum ni parsahiton. Molo adonga katabib manang dokter, manang padita, manang pastor, na marhuaso na tuk pamalupon, tinggil do si pariot tadi si. Di dia inganan na. Ahadalan tu si. Sadia biayana. Molo duntuk hali-halita tu si, mampu do pihitan Allah menjangkau, tada potong. Tada potong. Dan persoalan kita manang nadung BPJS kesehatan, manang BPJS ketenaga kerjaan, alai ala hinarikot ni hamamalum ni parsahitoni, biaya yang banyak pun tidak menjadi persoalan. Bahkan sampai ke Penang, ke Singapura, ke Johor, laudo ala Indonesia tusan. Nalahu mangaluli hamamalu. Jadi amanami inanami salunah kita nahina holongan. Tung macairikot do hamamalum ni parsahiton. Alay bui dodak pola keluar balga sinamot manang heping tusi. Molo sebenarnya tak bahin nguluton pola hidup sehat. Dak pola perlu kita gabe songon na dihadiahan rohata. Do tahem aubat nonate. Dia do dokter natuson. Nah, molo ada pola hidup sehat, kemungkinan besar, asing majo molo nunga disakapi Tuhan tu kita ruaka sahit nasotinagam ni rohata, asing majui. Tetapi molo
menguludu kita di bagasan pola hidup sehat, kemungkinan besar kita hidup sehat. Songonan hidup ni amang situata na sugut sudah umur 67 masih tetap fit. Dan mungkin kebiasaan hidup pada sejak masa muda mambahna songono namang ninda nasida nakimaka tindakan moliati ma di Tuhan. Jadi amanami inanami ahado narikot di nguluta. Dan napaduahon hinarikot ni bangsa Israel napaduahon iman natar surat di ayat 14. Rikot di nasida raja ni baru. Dung diparohahon di pamanat nasida Tuhan Yesus Kristus namar naguk huasoon natuk pamalupon aka namar sahiton natuk patupahon aka halonganganon ondo panurirang naneng ruwih nina nasida. Jadi disakapi rohana nasida nalaho mambahin Yesuson dengan cara paksa asa gabi raja ni Israel ni baru. Amanginang saluk nah kita nah hinaholongan. Kepentingan sesaat. Imana mungkin huhalapati hami aringot tu keinginan manang kebutuhan manang hinarikot ni bangsa Israel nalah mambahin Yesus Kristus nagabi raja Israel menggetihon Herodes. Naso gabe mangalihon rohana do pikiran na tu saluhut na bangsa Israel. Nah manginang saluh kita nah hinaholongan. Kepentingan sesaat mungkin hal yang demikian bisa berlaku. Jadi di bawah ini amanami nami kembali kepada kita. Ahado hinarikot ni ngulut tasa di parade Tuhan Yesus. Alai manang ahape isarani parabiton, isarani sipanganon, isarani udung-udung manang bagas manang jabu, isarani hamoraon, mobil, sepeda motor, isarani hasangapon, manang diparsangapi, isarani hagabeon, akapinopar na torop bilanganna, manang isarani ulaon, manang pangulaon, manang hauma na bidang, manang porlak na bidang, isarani parbinotoan, manang titel, manang pangkat, manang jabatan, manang adong do tong hala, lomorohana, nagabisa da kebutuhan naik konsi patupaun doi, ima mar sonang-sonang, mar happy-happy. Isarani hama malum ni parsahiton songona dihirim ni bangso Israel na king, manang guk sinamot, molong ngaguk sinamot, berarti manang ahape batuk do patupahon ni narohata, manang adong do, dak pola di hari koton salu nai, songon ende ni nang nigorga ni parede molodang sala sinahum si tumorang, hamoraon hagabeon hasangapon ido di luina diba, alayanggo rohaku holong ni rohamdo na hu paimaima. Jadi amanami na nami, manang ahape naragami, nagabi tahari koton asa adong di ngoluta, saluhut na sebenarnya akka bunga-bunga doi. Manang aksesoris na satabi pamatang taon doi. Ando na sa sitong na natahari koton di ngoluta ima haluaon. Ido sa sitong na. Haluaon. Ido umbay na gabi di ayat 15, Tuhan Yesus sumurut. Tuna buni sa sadasa. Aidang di hari koton ibanan nalahu gabi raja ni bangsa Israel. Untuk sekelompok orang, untuk sekelompok bangsa. Alana roi bana tu portibion, nalahu paluahon salut sandok jolma manusia. Ala ido nagabi kebutuhan hinarikot ni jolma manusia na mangulu di portibion. Haluaw. Meluasian uhum alani dosa dohot hajahaton na pinatupana. Ganuk marsada-sadabi.
Jadi amanami nanami salunah kita nahi naholongan. Sadar atau tidak sadar, itu sasitong na nataharikot tonding nguluta. Haluaw. Mololau hita tu parapat. Dangi ba sonari ngatung macetabu mololau tu parapat. Nalahu healing hita tu si. Boy sahat tu samosir tu si bea-bea, tu ator front, tua kainganan nauli nasing, narong di samosir. Sudah bisa ditempuh dalam waktu yang sangat cepat. Apalagi non molodung sahat tu syahtar nina beritai di bulan dung salpo ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia tanggal 10 Pituon dibuka nama pintu tol di Sinaksak di Simpang Pane lam jonok nama kita tu parapat satokin nama amanginang satokin naik. Nah alai nang pelang satokin toktong do kita mandokon di bagasan endeta. Tuhan Yesus si parmahan au biru nado. Yesus ko dihong rohaku sai ihu tonoku ho. Apalagi lah masuk tu tekongan. Now di si Boitarida ima tau tubay. Amana inang salunah kita nah hinaholongan. Lamta pagomos do tangyang tatutuhan di bata Jehovah molodtiki lam maul pardalanan. Lamta pauli do suarata laho marende mengido asa Tuhan di bata Jehovah jonok tu kita ala lam maul pardalanan. Ala ido narumikot haluaw. Jadi amanginang salunah kita nah hinaholongan. Beberapa hari yang lalu satu keluarga ditabrak satabi kereta api na di Pakam. Dangi sebenarnya nasida pasti adong do sada tujuan di perdalanannya. Tapi dang malua nasida. Kecelakaan terjadi. Moloro tu rohatan nang tu pikir atas songoni unang manyan Tuhan songonia pasti do kita mangido hot songoni. Pasti do kita mandok songoni unang manyan Tuhan songoni balua mahami sianakan namasa songoni. Pasti ido ala ni rikot ni haluaw. Tetapi amanami nami salunah kita nahina halongan boido tahalupa honi haluaw nasa sitong na tarikot toni alanya ala kebutuhan sesaat. Ala kebutuhan narikot tu pamatang tahun sebagai aksesoris kehidupan. Ala sa sitong na kebutuhan haluaw na saliling-liling na taharikot toni sering sekali terabaikan dan terlupakan bahkan terpinggirkan. HP ido, alana ido, Tuhan Yesus rotu pertibion Yohanes 3 ayat 10. Bahkan dipahatus Tuhan Yesus di Yohanes 10 ayat 6. Au dodolani dohot hasitongan. Dangadong nasahat tuamai ia somarhite au. Jadi amanginang salulang kita nahina holongan manang ahapin nagabe taharikot tondingulut taon. Dia do fokus na utama na gabi taharikoton. Di paulak mamarhite-hite jamita sadarion tu hita, jala marhite-hite odolan ni jamita sadarion tu hita. Tukdo Tuhan Yesus Kristus marhuaso do ibana laho patupahon manarihon nasa narikot di ngulut taon. Itu apalagi akan narikoti haru hosana nungan dilehon ibana tarsilang di hau pinor silang lamakana narikot na hombartu pardagingot taidu hombartu na nidok ni Tuhan Yesus di Evangelium Matius bindu ono mai tulu luluima harajon ni debata dungi tambahanon nama akan odeng Tuhan. Jadi amanginan salunah kita nahina golongan mari mengutamakan, memfokuskan diri, maka rikoton,
sian Tuhani tu kita. Unang gabi di bagasan Marsak, di bagasan Hagalion, di bagasan Namandeli kita alani narikot tu pardaging onon. Hape nalaho salpu doon. Nalaho salpudo sude portibion. Suarong nahot di tanoon. Tading do sude nahinahulongan. Molonong salpu hosata di portibion. Jadi amanami nanami. Manang songon dia pe gudang ni pangkat jabatan hasangapon hamoraon dihita salpu de saluh na molodung marujung ngoluta. Alay adong do nanang si ea hata ima hanguluan nasaliling nililing na. Jala idu kebutuhan manang hinarikot ni hita saluhut na ngulu nasaliling nililing nai. Atau ngamanginang Tuhan Yesus nunga patu pahoni di hita, Roma hita tuibana, mangulu mahita di bagasan asido olong rohana, toktong mahita martangyang tuibana, asa di pasikop sandok nasa narikot di ngoluta. Amin martangyang mahita. Mau liati mali Tuhan sahat di homa daging nang tondinami. Paso-paso hami Tuhan, lahu makta nguluhon ngulu nami. Fokus mahami Tuhan. Tu akan narikot di ngulu nami on. Ima haluaon. Sian dosa. Sian uhum alani dosa. Mau lihat ma ali Jesus nang roho tu portibion. Nang paradehon haluaon ni dihami. Jalan ang patupahon di kami hanguluan nasaliling nililing na. Atong tondim na badiyay, mandongani, mangaramoti, mamasu-masu kami salhot na. Borhat mahami di bagasan pos ni roha, tu sandok ngulu nami ganup marsada-sada. Ay nakuharik kotok kami, ngulu na saliling-diling na do, nunga di para di ho di kami. Atong Tuhan, mangulu kami di bagasan pos ni roha, anggo akan narikot di pardagingon namyon, nunga di para di ho hian dui, nang pesohu pangido kami, di patupaho dui Tuhan di sandok ngulu nami. Songon ho sa hanguluan nami, nang peso pangido kami ganu parya sa dilehoko songoni do butih dilehoko do sa hanguluani di kami Tuhan asa mangulu kami tarlumobi Tuhan di bagasan lomo ni roham di bagasan holongmu rodo ho tu portibio na lay Jesus pasahaton hosa hanguluan na baru ima surgo hasonangani. Atong Tuhan. Saliling mangulo kami di Portibion, manang nakukirip kami umur 80 kami, manang umur 85, manang umur 90 sada, manang umur 100 sada kami mangulo di Portibion, narumikot, tok-tok kami di bagasan haluaon, nasyako alidebata Jehovah. Pasu-pasu keluarga naung mangalihon akka, na hombar di tongatuan ni parsauran di huriamon Tuhan. Paso-paso nang sudi akka keluarga-keluarga nadong di huriam GKP pamenon Tuhan. Asa toktong di bagasan pos ni roha makirim na ulinadinggan na gabi patupamu di sandok ngulu nasida. Asa toktong ali di bata Jehovah unang adong pandilian, unang adong holso ni roha, unang adong arsak ni roha, alay na adong las ni roha, mangyuhut toko saliling mangulu Tuhan. Molo tumpe songon na maol, akan namasay di dengulu nami, hu lapati hami. Salu na Tuhan, nalaho pasunggul hontu bagasan roha nami. Ahadui, na hinarik koton mi, na hinol sohon mi, alana harupidong na martonga-tonga langit, dohot bunga na urung diladangi,
Dileho kodo mangan doho di parabitiho. Nasosian pamotuan na. Atong Tuhan sahat di homa daging nang tondinami. Asi maroham di kami. Sahat di homa sudi ruas ni huriam GKB pamenon. Nang pangulana, nang ruas ni huriana, nang salhutna aka na patupahon aka na buisi patupahon di son Tuhan. Seksi-seksi majelis dohot aka na berkepentingan bahin sangat di guarmu, pasangapun guarmu na sumbadiai, asi roham, unang luas mandili, unang luas holsoan, jala unang luas madabuti bagasan arsak, alai toktong mahami di bagasan asi dohot holong ni roham. Pinuji pinasangap mali Tuhan, sian nasa rohan ang sian nasa tordinami, mangasahon guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan, si palua jala si panguluton dinami, martangnya kami tuadupanmu. Amin. Marindi mahita bukuende nomor 490 sada 2 pasu-pasum tongosomu. Pasu tongosomu Dido kami surut lima dia osur nawayohani Hatan di debata nagabi ujahan niha porsyauta di nalahu sumumbahon piliata kita tutuhan debata imana tersurat di Pesalmin bindu 50 ayat 20 tolu songono madirok disi manang isi nama melihon hamaliateon idona pasangap au jalan nama mbahen lapang asa hupatuduhon di bana hatuaon ni debata tong tapasahat ma piliata tuadupan ni debata.
pendeta jongjong. Sombahon ma piliat tahun tua dupan ni dibata martangiang mahita. Ali dibata amanami na di Banua Ginjang, di parhatopot rohanami dosian unduk ni rohanami. Hodo mual linasa ulibasa na mauliutus. Di son hupasat hami do pilihan hamaliton nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pilihan namion, asa gabidalan pandidangyon, parsauran, dohot ulaun asini roha di huriamon. Bahain mangulunami gabi pilihan na humbar tulomone roham. Jala parsi dohot parohon harajonmu, holong hasitongan, dohot hadamion murisandok portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti tondim, asa say toktong mandok moliate tuho, di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martangiang mahita, alia manamina di Banua Ginjang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut molomoni roham di Banotongon songon na di Banua Ginjang, lehon madihami sadarion hangulan siapa hari, say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togi honto pangucunan, palua mahamisian pangago. Ruas ni Tuhata borhat mahamu, Tuhan ngulon muna, asat koktong marningot, tukdo Tuhan Yesus, patupahon manarihonaka narikot di ngoluta, jala hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata mahamu, disondakkan Tuhan debatama bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Didopakkan Tuhan debatama bohina Tuhamu jala dipasorhon madamena tutondi munabe.